Farmásia na'in 33 rejistu hodi halo atividade farmásia privadu no importasaun, sira hetan ona lisensa husi Ministériu Saúde. Informasaun ne'e hato'o husi ofisiál lisensiamentu atividade saúde iha Ministériu Saúde, Inácio da Costa, ba jornalista iha CTET Manleuana, Dili, Kinta ne'e katak, farmásia autorizada rejistu hodi estabelese atividade farmásia privada importadór ne'e iha 33, no sira hetan ona lisensa operasaun husi Ministériu Saúde. Totál farmásia autorizadu rejistu hodi estabelese atividade farmásia privada ida importadora daudaun ita iha 33 unidade estabelesidu. Ne'e signifika hetan ona lisensa operasaun husi Ministériu Saúde. Depois ita iha 93 atividades farmásia retail autorizadu, estabelesidu i rejistradu hodi bele estabelese atividade farmásia retail. Agora, unidade privada saúde ne'e fahe ba ida autorizasaun ba estabelesimentu poliklínika ambulatóriu, poliklínika servisu ambulatóriu, servisu ambulatóriu, servisu internamentu nian, i laboratóriu, radiolojia, dentária, ne'e dadus ne'e fiksu, depois bele share logo dokumentu. Natalina Lopes, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.